Squadron, you are cleared for launch. Give a what for. Você tava na tradução, só tava um. Não sei. Você. Vitor, você devia ter visto quando baixou. Eu não jogo, não gosto de jogo de história. Blackbeard may love it when he loses time to loping, but I sure don't. Take to the stars, pilot. Não sei. É que esse aqui ficou compactado. You are cleared to lift off, pilot. Go get him. Não sei. Thank you.
lift now, pilot. Go get him. Squadron, you are free to launch. Godspeed. Every minute you spend looping, Blackbeard gets this much closer to that moon. Back to the front.
30-second counts out there, pilot. Get ready for launch. Come on back to base, Blue Squadron. We'll get him next time. Vamos por aqui. Gets easier every time, don't it?